N-85-ip Narsaminngaanneersup aamma UB-83-ip Upernavimminngaanneersup unammineranni minutsit 20 kingulliit aallartinnissaannut minutsit ataasiujunnaartoq. Siggartaatikkut aatsaannaq ilissi matitsissiineqareersoq. Takanna N-85-ermiut isaareerput. UB-83-ermiut oqaloqatigiillutik suli maanga isaaqqinngillat. N-85 tassa 4-0-mut siuaraluareersoq muminnissaq qanilliartortillugu. UB-83 marloriarluni isertitsivoq. Takussavarput mumereernermi suli qanilliartoqqikkumaarneraat. Tamanna pissappat una pulje suli pissanganarsereeriaannarluni ullumikkut naammassisussaassaaq. UB-83-ip målimiittua Johannes Nielsen nummer 16-imik kiatilik. Unammineq aallartimmalli suliassaqalaaginnavippoq. Ulapilluaqalunilu. Ilaana. Tassa aamma Upernavimmi arsarfigisagaanninngaanniit Inussivik allaanerungaatsiarpoq. Taamaasillunilu aamma unammineq siulleq arsarfik nutaaq. Nateq alla. Avatangiisit allat. Suu. Taakku sungiunniaqqaangassaasarput soorunami. Unammersuarnerni aamma peqataakulannginnamik UB-83 Upernavimminngaanneersut. Mumereernermi arsaannerat aallartippoq. N-85 arsamik aallartitseqqaartuuvoq Nuka Mark Nielsen. N-85 soorlu aallartinnermituulli aamma taamatut sukkasuumik tunioraanni. Arsaq sinaatigut anereerpoq. Martin Sikimsenip arsaq iluatsinnginnamiuk. Taamatut marlunnik isertitsinerat una N-85 mianersornerulernerani naluara kinguleqassanersoq. Kisianni Malersoq isertitseriassalluni piukkuuttaleruttortoq. Illuanut målimiittuusoq Johannes Nielsen måliminut apuukkami. Arsap siumut ingerlanniarnerani siuaqataatsiarami. Aap. Nangitassiissutigineqartoq sakkortuallaanngilaq. Suu. Una iluatsinneqanngimmat sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq Martin Sikimsen. Takanna piareeriartorpoq. Nangititaq Motzfeldt periarfissarsiorpoq. Nuka Mark Nielsen. Illuatungaani. Martin Sikimsen piareersimalluaraluarpoq. Aa, tunniuteriarneqartoq. Iluatsinngitsoorneqarpoq. Kim Tue Grim tuneriarneqaraluarmat. Arsaq tulliani anippat aatsaannaq orluffigineqartoq soorluuna allarterneqartariaqalerumaartoq. Tassa kiinaatigut sakkortoorujussuarmik eqqorpaa Johannes Nielsenip arsap kiinaanut tuppallannerugut issiaffigisatsinninngaanniit nipaa allaatersippoq. Sakkortoorujussuarmik eqqortippoq. Taamaattoq paarlatsinnialersaarpasinngivilluni. Aap. Qiimmassalaaginnarpaa ilani. Suu. Taamalu arsattorpallannera. Aap. Nipeqarluni ersarik. Tassa. Aatsaat allarterneqalaarallassaaq immaqa. Suu. Taanna taanna. Aap. Taasat. Suu. Aatsaaginnaq Angitilaq Motzfeldtip arsap siulliuniuffiginerani sisoorfigisaa. Aap. Masakkami. Una attutsiaramiuk, aap, attoqallalaaramiuk taamaammat. Arsaq tunniuteriarniarnerani inuallalaalaarlugu sulimi periarfissarsiorput. Unamminerup aallartinnerani N-85 aqutsinerujussuanngoraluarmat måli toqqarluaruttoraa Kunuuteeraq Isaksenip uani asserpaa. Kisianni UB-83 arsarnermi akuuneruleqqavoq. Suu. Aammalumi una iserteriaraluarlugu. Isertitat ukua siulliit marluk aamma soorunami pissatsiallaatigisimassagunaramikkit. Joo. Malersu Frederiksen ulapputissaqarnerulaalerniarnerluni. Taanna. Taamaanniarpasippoq. Uku UB-83-ikkut nummer 17-ertaa Hans Peter Kleemann talimigut annerpasikkami aniartorami aatsaat massakkut. Passunneqalerpoq neriuppunga ajornerusimassanngitsoq. Aamma nukkilinerup kinguneranik Upernavimmiut arsartuisi ilaat kingumut assersuiartoqataanngilaq. Aammalumi paarlatsisut tungaannut. Aap. Kuumaassi pisigisat tungaatigut naakanna nuivoq. Paarlatsilluni. Kisianni aamma tamarmiulereerput isersimasinnaasut. Tassa Abel Petersenertaanuna nukkiligunartoq. Minutsit pingasut siulliit ingerlapallaareerput. Johannes Thorleifsen. Taanna angajulliit akornanniikkunarpoq. Suu. Uaa, kiani aajuna ala. Tulluataarneqangajakkaluarpoq. Målip taanit N-85 arsamik aallartitsissaaq Malersu Frederiksen. Aajuna Kunuuteeqqap niaqormillugu iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Suli målmandip. Aap, målmandinngooq marloriarluni attoramiuk. Arsaq iserfianinngaanniit. Frisparkertinneqassapput N-85-ikkut kisianni taanna tunniuteqqaarneqartussaavoq. Angummakkiartuleruttortut. Aap. Qimatsiallanneqarnermik una kinguneqassanerluni. Aamma. Aamma syvertaat. Ian Inuk Nielsen isertitsivoq N-85 tallimaraartillugu. Taamatut eqqaamanngitsuugallanneq målmandip attoreersimagaa. Ja. Isertitsiffigineqarnermik kinguneqarpoq. N-85 tallimaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 7, Ian Inuk Nielsen. Una periarfissannguutingajavikkaluarpoq. N-85 arsamik ingerlatsiniartoq. UB-83-ermiunit akornusersorneqarpoq. Qanoq illit allaqqissinnaassanerpaat? Aamma sinaaniit, teqeqquaniit. UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Kim Tue Krim takanna piareerpoq. Tak. Ai. Malersuk tunniussarivaa. Suu. Toqqissinnaannginnamiuk sunngiinnarpaa. Aap. Aamma ajunnginnerussaaq una. Suu. Arsaaffiup teqeqquaninngaanneerneqaruni. Unammisatik perunianngikkuni. Kisianni målip tungaanoorsimasuuppat aamma attortariaqalersimassagaluarpoq. Anisillualaaginnarlugu. Johannes Nielsen. Aamma målmandip aallartitarimmagu utertissinnaanagu una. Aap. Kukkussutigeqqangajavippaat. Målit napasuat eqquinnarlugu. Arsap siulliuniuffiginerani arpariarfissamik assigisoqarneratigut aatsaannaq Kim Tue Krim asserneqarmat UB-83 frisparkertussanngortinneqarpoq. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Mia Asato. Takanna isumaqatigiissuteqarniarsaripput kia isimmikkumaarneraa. Aassumi. Uku talinngannginnerat assersuisat atorluarlugu. Naagga Jens Olsvig uani unamminermi aappassaa isertitsimmat målit nikiassutaasut marluuleqqipput. Anfører. Nummer 5. Aap, Hans Johan Olsvig isertitsisuuvoq. Aap. Inissilluaqalu. Asuliinnaanngitsoq nammineq tigorusussimavaa. Suu. Suli periarfissarsiorput aajuna iserteriarnissaanut inissinngujoorpaat. Tunuaniit ajanneqaraluarpoq ersarissumik. Angititaq Motzfeldt. Sanngiinninngaanniit N-85 isertitsivoq Viggo Kuko Høy isertitsisoralugu. Målit nikiassutaasut pingasuuleqqipput. Aliikkusersuillualaapput. Ilaana. Nummer 8, Viggo Høy. Aamma periarfissarsiuileraluarput iluatsinnaguli. Knud Jakob Isaksen. Periarfissarsiorpoq. Peerniaraluaq. 22. Ja, nummer 22, Brian Egede, isertitsivoq. Ja. Arsaq eqqornerluaramiuk. Ja. Johannes Nielsenip. Team timeout. UB-83-imit piumasarineqarpoq. Qanoq. Userniartarneq paqqiinnamla akisinaaqattaarporta. Tassa suli qanilleqqeriarnissaannut periarfissaqarput ukua. Periarfissat aamma oqartoqarsinnaavoq nalaatsornikkut takkuttut N-85 kingullertigut talerluartaramiuk. Aamma una periarfissannguutilinganikkaluarpoq. Kisianni målit saanni taama kukkuluttuuteqarnaveersaaqqissaarnissaq UB-83 eqqarsaatigisassaata ilagilluinnarpaa. Tassami aamma pinngitsoorani tunisassanngorniarsarisariaqarami ukua. Suu. Arsaq attoqqillanneqarpoq taamaattumik sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Målit toraarluaraluarpaat. Suu. Arsaq aaneqareermat. Sinaaniit taanna aallartitsissapput Malik Hansen. Aallartitsereerpoq Kim Thue Grimmimut. Teqeqquaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Ala. Arsap siulliuniuffiginerani qanoq assigiartupallatsiginersoq aamma arajutsinnguatsiaramiuk. Sukkaqigami aamma. Nueriataarami. Akeqqereerporlu qujanartumik. Målertartuat. Suu. Touch. Suli UB-83 periarfissarsiorpoq sinaaniillu arsaq aallartissillugu. Suli minutsit 12 sinnerlugit piffissarivaat. Appakaanniarnertik iluatsingajavittaraluarpaat UB-kkut. Aajunami. Iluatsillugu. Taakku nummer 10. Martin Taakka. Jens Olsvig uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Suu. UB-83 sisamaraartillugu. Tassa taassuma qatanngutiginnguatsiarpoq aamma qanittumi arnani arsaqataasoq Evita. Aap. Kukkorujussuanngikkuit. UB-83 sisamaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Jens Olsvig. Angutitaq. Angutitaq qanormita. Sakkortuumik. Ai. Qanormita una kinguneqartissaa periarfissarujussuaq. Aamma kuaakkami Angutitaq Motzfeldt. Imaluunniit tummarnerliorluni. Suli nateq masatsinngitsoq orluffiaana taamatut. Aajuna periarfissarseqqilerpoq. Aamma. Aajuna iluatsigaluarlugu. Målit nikiassutaasut marluinnanngortingajavikkaluarpaat. Suli pisoqarfiusinnaaqaaq minutsit 11 suli amigaataammat unamminerup naammassinissaanut. Aajuna iserteriaraluarpaa. Jens Olsvig. Ja, taakku Olsvigikkut uani UB-83-imi arsartut qatanngutigiissimapput. Aap. Divito qatanngutai. Aajuna periarfissaq. Takkutigiavikkaluarpoq. N-85 sulapilersoortinneqarpoq. Aap, pisut aamma, soorlu prøver, qanormaa David prøver Janussen issiaannaavinnerunikuugaluarpoq massakkut nikuillattaalernikuuvoq. Suu. Målimiittuusoq siuaqataaqqavoq. Aajuna periarfissarujussuunngut uannguukkaluarpoq Hans Peter Klemannimut. UB-83 tassa taamatut akersuuteriaruni soorlu angummateqqeriaannaagaluartoq. Ukua målit saanni kukkuluttuuteqarnerup saani kingorna isertitsiffigineqarnerit akisunaariaannaavai unamminerup. Aap. Uuma naammassinerani suli kinguaqqallutik inissisimassagunik. Ala. Nå. Dommeri kisitsinermini arsartut ilaat tikkuartuugaluarput. Tassa taanna ilitsoqqussaqarpoq aamma. Uu, ala. Mikrofonikkut oqartoqartarnera. Aap. Nuannaariarpoq. Suu. Kunuutaaq Isaksen periarfissarsiorpoq, aamma periarfissarujussuaq, aammalumi iluatsillugu. Iseqqataq. Nummer 7. N-85. Ian Inuk Nielsen isertitsimmat N-85 arfineq-pingasoraarpoq. Nummer 7, Ian Inuk Nielsen. Felicia isertitsivoq. Assa. N-85 arfineq-pingasoraartillugu. Sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Arsaq nassaarilaariarlugu. Aajuna arsaq alla. Aap. Tassa UB-83 målinik nikingassutaasut marluinnanngungajavikkaluaraallu kisianni N-85. Allanngortoqalertorpoq. Joo. Minutserpassuunngitsoq iluanni. David Brøgger Andersen issiaqqissinnaanngorpoq. Kunuutaaq Isaksen isertitserialersoq målimiittuusup Johannes Nielsenip asserluarpaa. Uanili isimminnerliorlugu. Aissala. Kunuutaaq Isaksen isertitseriaraluarpoq sakkortuumik naqqalugaatigut målillu uniulaarlugit. UB-83 siumut tunniuteriarneqartoq arsarli anasiinnarlugu. Aamma N-85-ikkut arsartuminni paarlaapput massakkut ilummullu isimmitsisimasut. Kingaallutik. Aap. Taarsoq Malersu Frederiksen piareersimallugu aallartillugu arsaq. Målit teqeqquisigut isinngeqqatuppoq. Aamma ila Mark Nielsen. Målimiilluaqaaq Johannes Nielsen. Sukkasoorujussuarmik ataatungaa asseriartarami. N-85-imeersoq angititaq Motzfeldt qulaatigut tuneriarneqaraluarpoq kisiannili sakkortunaarlugu. Sinaaniit N-85 arsamik aallartissanngortinneqarpoq, maanna isersimaqataaqqilerpoq Johannes Thorleifsen UB-83-iminngaanneersoq. Luka Mark Nielsen toqaarluarlugu. Malersoq Frederiksen tunniussillualaavikkaluarpoq. Suu. Taanna aamma pikkoriffigivaa ungasianut miloriullugu toqaarsilluartumik tunniussisarneq. Aajuna. Siumukariasaarnikkut periarfissarsigalluinnaqqissaarput UB-83-ermiut. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Aqagu nalunaaqutaq marlunut aasiit unammisaqattaarnerit aallarteqqissapput. Siulliumaarput SAK Sisimiut aamma Nagdlunguaq Ilulissat. Narsarmioqaluppalungaarami Inussivik. Luka Mark Nielsen periarfissarsilluaraluarpoq. Aajuna. Aammalu. Takka kassiinerit kiis kisissaajunnaarput. Kassiinerit hunnorujussaat. Johannes Nielsen. Assigiseqattaartigaluni arsaq peeriarnera iluatsinngitsoorlugu aamma isertitsiffigineqarnikuuvoq. Aap. Kisianni N-85 målerpassuarnik maannamut siuarsimalersimasinnaagaluarpoq taama assiilluaqattaartiginngitsuuppat. Taamaappoq. Thorleifsen. Johannes Thorleifsen iserteriagaa asserneqarpoq. Arsaq anereersoq ujarneqaqqaarallassaaq aajuna. Teqeqquaninngaanniit takanna piareerput. GKKK HL tamanna assipallammagu. Arsaaffiup sinaani UB-83 isimmitsereerpoq, målillu uniulaannguarlugit. Minutsit arfineq-marluk sekundillu tallimat amigaataapput. Angititap tunniuteriaraa iluatsinngitsoolaarpaa Nuka Mark Nielsen. Ajunngivissumik tunniussereersoq. Arsalerillaqqippoq assut. Suu, saqisaalaaginnaq. Johannes Thorleifsen. Oj, una tunniussaq. Periarfissarujussuannguutileraluarpoq. Målillisaanniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Kunuutaaq Isaksen. Tunniussillualaarpoq. Taanna periarfissarujussuaq atorluanngitsoorneqarluni. Ian Inuk Nielsen. Qulaatiararniarunaraluaramiuk kisianni sakkortunerami. Illuanut saariornini Kunuuteeqqap iluatsingajavikkaluarpaa kisianni assersorluarneqarluni. Minutsit arfinillit sekundillu 21. Amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Målinik nikingassutaasut sisamat. Suu, marluinnanngortaraluarniarlutillu aqqutaani. Aamma ajunngivissumik iserteriaraluarpaa Kim Tue Grimip. Kisianni aamma mumilermata taamatut isikkoqaraluarmat målit sisamat ila. Suu. Nikingassutaassasut. 4-0 N-85 siuaraluarami. Suu. Suli taamatut pisoqaqqilluarsinnaassaaq. Aap. Suli UB-kkut taama akigulluataartigisut periarfissat takkuttut qanoq atorluarnissaat peqqutaaginnassaaq naammassilluarnerit taakkua. Aajuku, ila. UB-83. Arsamik aallartitsivoq. Sinaaniit aamma aallartitseqqissapput. N-85-imi ikiortaasut ila Paninnguaq K. Davidsen aamma eqqorneqarluni. Aap. Knuuteeraq Isaksen. Sinaaniillu UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Ala. Una tunniuteriagaq iluatsinneqarani. Minutsit tallimat sinnilaaginnalerpai. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Knuuteeraq Isaksen. Nuka Mark Nielsenimut. Nuka Markiunngilaq. 22. Brian Egede. Soorluuna målinik sisamanik siuaqqanini N-85 illersorsinnaaleqqagaa maannakkut. Taamaasilluni aamma pingaaruteqarluinnartumik pointit pingasunik pissarsisinnaalluni. Kisianni suli T-41 ullumikkut unamminngikkallartoq. Ulluni tulliuttuni N-85-imi qaangeeriarnissaminut periarfissaqarpoq. Uanga puljemiit semifinalip aappaata pissarsiariniunnerani. Taamaattumik suli ullumikkut ulloq aappaat naammassippat pointitigut inissisimaneq najoqqutarissagaanni suli pisoqarfiusinnaalluarpoq. Suu, tassa aqagu N-85 aamma qularnanngitsumik IT-79 akiorluarniarsarisussaassavaa. Taanna ilimanartorujussuussaaq IT-79 uani målitigut inissisimalluarami. Suu. Taanna allanngortoqarujussuanngippat semifinalip tungaanut ingerlarsuinnarniarpasippoq IT-79 uanga puljeminngaanniit. Qanormita una naammasseriassavaat. Periarfissarsigaluarpoq. UB-83-iminngaanneersoq Jens Olsvig. Arsalli siulliuniuffiginerani nassumiut eqqorneqannguatsiarami. Qilusuunngikkuni. Aap. Taamaassimarpasippoq. Aap. Niua imaluunniit isigaatigut ikiorlugu. Siarsarami. Aap. Aana pisulluni paarlatsikkiartorpoq. Aamma assoroorput tamarmik uani. Aap. Unamminermi. Tassa. Imminnut qanillisarniarlutillu pigamik. Ingitsiaq Motzfeldt. Illuanut saariarluaraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit pingasut sinnilaaginnalerpai unamminerup naammassinissaanut. Tunuartertinneqangaatsiarput. Suu. Sinaaniit. Una N-85. Frisparkillu. Nalilerneqanngilaq. Suu. Aamma frisparkertitsisoqarpallaanngilaq. Ilaana. Ataaseq. Aap. N-85. Umereernermi piliarivaa. Timi atorlugu arsamik siulliuniuttaqattaartoqaraluartoq. Aap. Imatut siggaatigineqarujussuaqattaannginnami. Takkaak sakkortungaatsiartorsuarmik. Ingitsiaq Motzfeldtip arsaq isimmikkaluarpaa. Upernavimmiulli ilaata attoqallakkamiuk. Ala. Aamma unammersuarnerni qanoq pisoqaraluarpalluunniit una Upernavimmiut aamma misilittakkatigut katersissutigilluariaannaavaat unammersuarnerni peqataaneq akuttugami Upernavimmiut unammersuarnerni peqataatinneqartarnerat. Joo. Tamannalu aamma pisinnaanngorpoq iligiit qulit peqataasussanngorlugit ukioq manna futsalimi unammersuarnermi unammersuartut amerlassusaat taamatut aalajangiunneqarnikuummat. Imaallaammi tassa aliikkusersorneqaqattaassaaq taakku unamminerpassuarninngaanniit. Aamma nuannertarnermik ersaattut isiginnaarlugit taamatut. Takkaak arsamik siulliuniutilaavissorput. Suu. Ingitsiaq Motzfeldt. Kusanavissumik tunniuppaa. Tassalu April, naakka. Jens Frederik Petersen. Isertitsisoralugu. N-85. Qulingiluaarpoq. Attuallalaaginnarpaa tunniunneqartoq. Taava målimiittoq. Niui akulloqqullugu isertillugu. N-85-imi sunniuteqarluartorujussuupput Kunuutaaq Isaksen, Nuka Mark Nielsen aamma Angititaq Motzfeldt. Taakku arlaat taannaaginnariaavoq uani unammersuarnermi, unamminermi, UB-83-imut unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqartoq. Sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq, minutsit ataaseq sekundillu 28 amigaataapput. Taamaasilluni katillugit arfinilinnik pointeqalertussanngorpoq UB-83. Imaluunniit N-85. N-85. Ullumi IT-79 I-69-imut 11-1-imik ajugaareerluni. Tassa plus 14-imut killippoq isertitatigut. N-85 ippassaq plus 8-miissinnarluni una unammineq naammassippat plus 13-imut pinissaminut periarfissaqarpoq. Aamma taanna ajunngeqaaq. Suu. Taamaasillunilu tullersortinnguallartussaalluni. Aap. IT-79. Tassa taava pissanganarnissaa T-41 qanoq, ila. Unammillerluartigissanersoq N-85-imut. Tassani unammersuariaannaapput. Suu. T-41-kkut N-85-ilu sisamanngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissapput. Aqagu unammineq qanoq naammassiumaarnersoq apeqqutaalluni T-41 aqagu UB-83-imut unammissaaq. Unammineq taanna qanoq naammassissanersoq apeqqutaalluni sisamanngorpat imaassinnaavoq T-41 N-85-ilu semifinalimut angunniullutik. Suu. Kvartfinalertuusiinnarlutik. Suu. Unammersuartut. Taavalu naligeeriataassappata taava måli apeqqutaalertussaassallutik. Sekundit 40-unnaarput unamminerup naammassinissaanut. Periarfissaq qanormita naammassissavaat. Ajunali. Isertitsigaluinnaqqissaarpoq Johannes Thorleifsen. Nuno Brandt. Periataarluarnermigut asseramiuk. Dommerip kisitsinerani sekundit sisamat qaangersimarpasikkami taamaattumik målit saanniit N-85 arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Kunuuteeqqap tunniuteriakkit una iluatsinngilaa. Unammineq aamma naammassilluinnalivippoq. Atassiisiinnaartunut eqqaassitsissutigeqqissinnaavarput aqagu nalunaaqutaq-marlunut aallarteqqikkumaaratta. SAK aamma Nagdlunguaq unammisut siulliullutik malinnaaffigissavagut. UB-83 T-41 aqagu unammissapput, B-67 Nattoralillu. Kiisalu N-85 aamma IT-79 aqagu unammiumaarput. Aamma uani puljemi aqagu UB-83 T-41-llu unamminissaat aalajangiisuusorujussuartut inissisimaleriaannaavoq. Imminnut qujaffigeqatigeereerpata takussavarput qanoq uani arsarluarnerpaamik toqqaasoqarumaarnersoq. namminnut qujaffigeqatigeereerpata. Taava tassa Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqartussaassaaq. Uanilu arsarluarnerpaaq toqqarneqarpoq N-85-iminngaanniit nummer 6, Kuluutsiaq Isaksen. Suu, tassami. Isersimagaangami taakku pingasuullutik sunniuteqaqigami Kuluutsiaq Isaksen, Angititaq Motzfeldt aamma Nuka Mark Nielsen. Suu. Kuluutsiaqqap taama pineqarnera aamma pissusissamisoorluarpoq. Aqagu nalunaaqutaq marlunut unammisut siulliit piareereriarpata marlunngulernermi aallarteqqissaagut, ullumikkut qujanaq sinilluakuttoorusi.